Куасэн бызьылонъя таяз сезонын тренеръёссэ, озьы ик улосчиосмес но шумпоттӥз Якшур-Бӧдьялась Александр Ившин. Со Финляндиын юниоръёс пӧлын дуннелэн чемпионатаз 30 иськемъем масс-стартын вормись луиз. Можгаысь Лилия Васильева Казахстанын ортчем шунды ӝужан Европалэн кубокезлэн огъя зачётаз вормиз. Кезысь Константин Главатских Россилэн чемпионатаз медаль утӥз. Но Россилэн чемпионатаз медальёсмы берло дыре ӧжытгес луо, сюлмаське Тамара Тихонова. Самой али бадӟым, бадӟым асьмелэн малпан: пиналъёс кошко асьме дорысь. Малы соос кошко? Соослэн потэ улэмзы туннэ, коньдон басьтэм потэ, сборъёсы ветлэм потэ и медаль басьтэм потэ. Нош асьме элькунмы соослэсь кулэяськонъёссэс куд-ог мукет улосвылъёс кадь быдэстыны уг быгаты на. Но уж со бордын туж зол мынэ, шуэ Тамара Тихонова. Нылпи спортлы нимысьтыз саклык. Вератэк кельтыны уг лу «Пионерская правда» огъя Россия ӵошатсконэз. Туэ со выльысь элькунамы ортчиз. Кунысь 800 пала егитъёс медальёс понна вожвылъяськизы. Эгра, Кез, Можга командаос устоосыз пӧлын. В этом году мы хотим увеличить состав сборной команды именно у юношей. В прошлом году у нас получилось, что его 7-8 человек. В этом году мы хотим сделать 12, может быть, довести до 15, чтобы тренер сборной команды смог просмотреть именно юношей, отобрать сильнейших. Чем больше он просмотрит молодых спортсменов, тем больше вероятность найти талантливых спортсменов. Егитъёсты спортэ валтон понна элькунысьтымы школаосты спортъя инвентарен азьланяз но узырмытозы, спортзалъёс, стадионъёс пуктылозы. Тодады вайто, туэ гурт тол шудонъёс Вавож ёросын ортчизы. Со понна «Колос» возёслэн уксёезлы куас база но стадион лэсьтӥзы. Азьланяз ми малпаськом татын ортчытыны тренировочной сборъёсты, али уже заявкаос сёткало ини, особенно детской спортивной школаос, ортчытыны летний сбор. Уж, конечно, трос ай, ми сое лэсьтыны дасяськом озьы, чтобы со милям соответствовать мед кароз первой категориялы, кытын можно ортчытыны луоз федеральной уровня соревнованиосты. Пумиськонын егит лыжникъёсты, тренеръёсты дуно кузьымъёсын пусйизы. Соос пӧлын милям уж юлтошмы, спортъя журналист Марина Азябина но. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».